Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó báiyain, gom asó né? Borúi soóya. Subhánallah, hondóra dóijje. Eé? Hondóra dóijje borúi. Ó Rohingya bái zibáye ede asé, mori giyói buli hoilá de. Allahe bodda taza borúi háijje. Eé? Eçé fúl ó asé soóya. Hodún fúl niya? Kene? Eé. Hodún fúl. Ar hodún faikkiya. Há. Mane, ar hodún faikkiya. Soóya hottóttor fone. Kene? Mori giyói hoilá de, eba hoddúrot bái. Wallahi, borúi bicí moza bodda. Aijja no mori. Arkanor zobinor mazé añárar Rohingya báiyain ókkol ziín asé, ín asé endilla taza hár. Añára foriyar zobinot así. Hoó. Wallahi. Moza de borúi. Héen dóriya, subhánallah. Uggúa gasór mazé sair dhoilla. Fúl ó, horáiyo ó, borúiyo. Kene? Incáallah, añára zedin Arkanot zai, añára Allah zodi basai raké, endilla tuáñ tuáñ borúi ín háiyum. Acá rakír, añárar Abu Ammar sábe ekkán hotá hoiyé de, tuáñra fúinno no hoó zani. Fori giyé. Hoó de, mane, Arkanor zobin tuáñra faiba. Bangladecór cúkur goró. Ya, añárar ham de asé, ítarar hañdót uçí giyé. Kiyólla añárar neta dóri felaiyé hísabe, tarár hañdót uçí giyé. Toh, manúic ín beggín ítarar hañdór uore ya. Accá, ene. Toh, hoó de tuáñra Arkanor zobin faiba, tuáñra de asé Bangla sorkaror cúkur goró. Wallah, eçé de dana sáraiyé hodún fair borúi. Dana sára borúi. Subhánallah. Toh, Arkanor zobin tuáñra faiba añkul. Toh, incáallah, Mogé yó kucíc gorér ín, ítara faibolla. Lekin añára faiyum de yían pakka. Añára faiyum de yían pakka. Mogé Bormár loiyóre ziyán miliyóre túramura gorér, ítara de asé, cis yíanottú otometik háti zaibói goi. Entezar goró, ki óssa, Allah bekkúnore toufik douk.